imbag nga dito kayo manen aming kakabsat at kayo manen para iti lifeline traffic review sa rabi. At awisan tayo kakabsat, dito kayo nagbalay tayo, dito kayo aming pamilya tayo at nagkakasat ito damit ket mabendisyonan dito sa ito dito taraon ito spiritual ang binag tayo. Okay? Ket kadlawang kayo amin kakabsat, iti na imbag nga rabi. Ket takbay tayo nga mangrugi. Awisan tayo ni Brad James sa ating studio para ito mang gawin ka tayo. May nga kararan. Okay? Kay na imbag na rabi aming kakabsat, intay nga rabi pinagkararan. Let's pray. Father Almighty, we thank you for this day, Lord. Thank you for this time together and give us wisdom mangiwaragawag dagiti nga sasaon, Lord, kadigiti viewers mo, Lord. Kay kanta kami, Lord, inanunay pay nga panakaawat dagiti kas kamit digiti mo agbubuya itatanga, Lord, nga touch them heart, Lord, nga i-acceptar da ka talaga, Lord, ken maawatan da kay digiti sasaon ken maaddan iti relasyon din ka, Lord. Give back all praises. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Brad James. Medyo napansin ko, Brad James, napigsang talaw na aircon mo. Mapayudan na DJ microphone mo. So nga, bakit ka ba? No, ag-share ka niya. Okay lang, Brad James? Ano, kuya? Electric fan na, electric fan na. Ayan, da kuya. Wait, when kuya? When, sige, kuya, mag-dep ko lang tayo. When kuya. May ating kuya? May ating bro. Sige kuya. Okay. So once again, good evening everyone. Good evening, digitay aday ti balbalay nang kadwa tayo tatang agdengeg agbuya. Kadigiti pamagbaga ni Apo Diyos kada tayo. Ket sakbay tayo nga mangrugi kakabsat, awagak manen niya dagiti kakadwa tayo tatang iso dagiti mangi share kadakwada dagiti insights nga aggapo iti Dios nya tapno ti kastaket malayunan dagiti revelation nga maawat tayo tatta ket awagak ni pagsublian tayo ni Brad James nga mangkablaaw kadigiti amin ya. Hello kakabsat, sak ni James Manghati, 21 years old nga tagalawag. Ket i-encourage kay nga rutata kakabsat nga agbuya ka deti lifeline review tatno mas maawatan nyo pa iti sasauta. Diyan lang kakabsat. Okay, Brad. Thank you, Brad James, Manghati. Awagan tayo met ni Christine. So naimbag nga rabi itayo amin kakabsat. So awisen da kay nga rod nga agbuya ka deti topic review manen ita nga rabi. So sapay ko mata kadwaen da kaming gana nga malpas deti nga topic review. God bless everyone. Okay, thank you, Christine. So handa kami nga pampanawang kakabsat niya. Okay, lepasin tayo amin sa ngapada. Okay? Ayaban tayo nga rodmet ni Alice. Good evening, Alice. Good evening, Kuya. Good evening, kakabsat. Siya ni Alice Lorenzo. Ket I hope and I pray nga ag-tune in iti amin nga agbuy-buyay tattaging nga malpas deti nga topic review. God bless you all. Mm-hmm. Thank you, Alice. Nagpintas dito yan ni Alice niya. Asla dati yan ti fairy tale, ano? Okay. So, welcome again mga kakabsat, mga kapatid. At ito yung ating topic ngayon. At adawin tayo iti San Juan 1 verse 1 to 4. Basahin kakabsat.
di punganay addan ti sao ket ti sao kadua ti Dios ket ti sao Dios. Manipod iti punganay ti sao kadua ti Dios. Pinarsuat ti Dios ay so amin babaen ken kuana. Ket awan tinaparsuan no saan agapu ken kuana. Ti sao iso ti gubwayan ti biag. Ket daytoy a biag iso ti silaw dagiti tattao. Dati kuana daytoy di ay naggapu tayo ken Apo Dios nya daytoy iti pinaka-title. Daytoy nga topic kakabsat. Ket ibagbaga na ditoy nga may salaing talaga iti naggapuan tayo. Ket daytoy nga naggapuan tayo nga iso ti Dios ket nakapulpulatpul tayo pa niya. Nakapulpulapul tayo nagbaling tao iso na. Nakapulpulapul tayo ket nagbalin tayo pa nga anak na. Di ngamin? Siyempre, tinangparso kada tayo, iso namet laeng. At aming ngarod nga banag diti lubong ket aggapuken kwa na, agraman kada tayo ket amuyo kakabsat ket datayo ti pinaka-special nya nga pinarsuwa ti Dios nga mangaywan no dagiti amin nga kwa pinarsuwa met laeng ti Dios agraman iti ebanghelyo nga intalek na kada tayo. Ket kakabsat dagiti challenge tayo kadati nga gundaway nga iti punto muna nga punto ni Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa. Masapul patyen tayo ani Jesucristo nga anak ti Dios tila dawan ti kina Dios na ken mangipakita nga isuda ket may maysa. Adda kadi pay laeng kapanunutam asaan mo patyen ani Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa. So apay ket nakasawing kakabsat nalawag nga ti nagkapuan tayo niya ket iti Dios mismo. So kasano iti pamati tayo anay dagiti mangpatpatibker ken anamet dagiti ditoy panagdudua anamet dagiti rason nga adda pela kadi dagiti panagdudua tayo nga iti relasyon tayo ken Jesucristo ket gapon nga ti tao ket hangag biag kadagiti bilin na. So kasano tayo nga ibiyag kakabsat daytoy nga pamati daytoy nga kinapudno bilang datayo ket pinarsuwa ken anak ti Dios. Okay, umuna nga yabak ngarud kakabsat ni Christine para iso iti umuna nga mangi-share kada tayo iti insights na. So naimbag nga rabi ito'y manen amin kakabsat. So deti nga ro challenge number 1 nga ni Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa nga kunana ditoy. So personally kakabsat kanya kadeti question na ditoy nga adda kadipay lang kapanunutam asaan mo patyen ani Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa. So personally ket awan met iti kastoy nga kapanunuta kon nga saan nga mamati nga ni Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa kasi nalawag met nga talaga nga isu iti ibagbaga na iti sao iti Dios nga ni Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa nga ni Jesus Christ mismo ket isu na ket maysa nga Dios. So ngarod nga DJ nga ni Jesus Christ laeng iti mangsusustain kanya tayo nga kunana iti Hebrews 1:3 nga ni Jesus Christ lang iti makasatisfy ba kung ba kanya tayo nga haan nga dagiti banbanag ditoy lubong. So nakita diti kakabsat diti challenge number 1 nga jigarod ko na diti nga masapol apatyen tayo. So no adda iti deti nga pamatik nga talaga nga ni Jesus Christ ken ti Dios ket may maysa ket addamet nga talaga dapat DJ kumbaga ti pinagtulnog ko ken kuana ken DJ talaga nga ti surotek ni Jesus Christ nga di nga rod anan ti i-follow ko dapat isuna kasi isuna lang ba nga talaga iti mangsusustain kaniya kasi nga ni Jesus Christ mismo iso iti life tayo iso iti source of life.
nga kun na DJ speaker tayo iti Wednesday. So nga DJ talagang no man adapi lang dagiti pinagduadwa ket kailangan nga talaga nga maikat dagiti kasi no kitain tayo nga talaga iti sasao iti Dios ket nalawag nga isut ibagbagana DJ nga ni Jesucristo ken ti Dios Ama ket maymaysa. So DJ lang kanya kakabsat. Thank you, sis Christine. So nalawag kakabsat nga awan dapat panagdudua tayo. Iti may isa nga Diyos tayo. Yeah? Okay? Awisan tayo met nga rod when no isaro na tayo nga awagan ni Alice. Sige, kakabsat. Good evening once again. So, ni Jesus Cristo ken ni Diyos Ama ket may nga kinunan at iti challenge number 1 tayo. So, Shockmet personally kakabsat ket kayat ko nga i-share met DJ pamatik idi awampay talaga iti clear nga relationship ko kini God or clear nga pinang-amamok kanya na. So, idi gamin kakabsat ket maibagak nga talaga nga ada type kapanunutak nga iti Dios ken ni Hesus Kristo ket hang agpada like ba nga sabali ni Jesus Christ sabali pa iti Dios. Siguro iso kastimet iti kapanunutak iti kakabsat ket han lang nga reason DJ ubing nakpay no ket di hang isot na imulatak or isot na kasanaya kasi DJ garot ket awan met iti one-on-one Bible study iso nga met nga clear talaga nga maawatan no siya sino ni God siya sino ba ni Jesus Christ iti life diba? So, DJ kakabsat, hindi na reach out na, which is nag-by Bible study na kon kakabsat, na tuloy-tuloyin. Dito yung nga mas naguluan about detoy ni Jesus Christ kay God ket may sa. Api nga ta magulguluan na, kasi DJ garad kakabsat sa bali iti nakasanayak ken DJ nga unti-unti nga maamamwak di pud no kaslaba DJ nagkaroon na ti amnesia iti katotohanan tapos unti-unti nga agsubsubli amin nga katotohanan which is iji nga experience ko ket as in nga agop overthink na kinaldaw-aldaw mo siya sino ba talaga ni God sa sino ba talaga ni Jesus Christ ana ba ti relationship da nga duwa as in kakabsat magulgulwan na ngem itatamit kakabsat ket agyaman nak launay nga nimit lang Heso Kristo or nimit lang God nga talaga iti nang-reveal kanyak mismo nga isuna ken iti Dios ket may salaeng. So babaen itay tulong iti quiet time ko kabsat ket ije pay lang amin kakabsat ket iso iti umuna nga pakakitaan talaga nga isot pangi-revealan talaga ni God kanyak or kanya tayo iti bagbaginat no siya sino ba nga talaga isuna. Ken DJ Met babaen iti pinagbay Bible study ken babaen iti tulong iti leader ko kakabsat ket iti ko pay all the more nga naawatan no siya sino ba ni God ken ni Jesus Christ which is may sa dalang especially iti na topic mi about Trinity iti nakpay all the more nga nalawlawagan about that nga hinapudno. So kakabsat nakitak met lang iti nga challenge kanya ket dili nga rod nupud no nakba talaga nga mamati kanyanan. So adamet dapat DJ pinangubrak dapat DJ pagayatanan which is tapno maipakita nga siya nga talaga ket mamati nga iti Dios ken ni Hesus Kristo ket maysa. So nakita diti nga dapat nga talaga ket agtuloy di obedience ko kanya na kastamet iti pinangamok kanya na tapno iti kasta tumibker iti relationship ko kanya na ket tumibker pa iti pamatik kanya na nga jure ana iti teaching nga maawat ko ket ada iti panghawhawaka nga siya mismo iti nang nangirevealan ni God nga isuna ken iti naisuna ken ni Hesus Kristo ket may salaeng. So DJ met lang kanya kakabsat. Okay. Thank you, sis Alice nga. Sige, yaban tayo met nga rod ni Brad James. So, naimbag nga rabi itay kakabsat, sakmet ket, kunanay ito'y ni masapul apat tayo ni Heso Kristo nga anak ti Diyos, kiladawan ti kina Diyos na. When kabsat, kasi dapat talaga ket mamati tay detoy kasi nagklaro di bersikulo nga John 14:6 nga iso na lang ti dalan. Bayat deti pan nakamutay lang nga isunat dalan ket
bayat nga pinang-akseptar tay kanya na ket dapat ket ammo tay DJ dalan nga turturungin tayon kakabsat. Hantay nga agbibiyag nga rod ti kinasitnget kunana toy. Kasi kas pinang akseptar tayo ken ni Heso Kristo nga naamuan tayo nga ti Diyos ken isuna ket memaysa dapat ket di purpose ti pinagbiag tayo no anat purpose no aped datay ti lubong bayat ti usaren tay met deti biag tay nga agserbi kanya nakakabsat ken dapat ket hantay talaga nga i-entertain digijay worldly desire kasi digiti worldly desire kakabsat ket dakkel nga mang epekto ken manghadlang DJ talaga obedience tay ken ni God. Ken ti question adda ka di pay lang kapanunutam asaan mo patsen ani Apo Heso Kristo ket ti Dios Ama ket memay sa apay. Dapat ket awan talaga DJ kasta awan DJ mindset tayo na agsinabali ni God ken ni Heso Kristo. Kasi ni Heso Kristo ket living God, masabol talaga nga makinaig tay latta kenya nakang kanayon tatno mas mapaunig pay DJ pamati. Kasi no once nga narabaw DJ pamatin ket mabalin ka pela nga ma-shaken ba, no pelang DJ. Iyan entertain mo nga basol ti lubong. Dapat talakit pas pinang-acceptar mo ken ni Heso Kristo habang talaga obrahin tay DJ pagayatan na, DJ share, DJ gospel, ken mas umunig pay DJ quiet time ken DJ prayer talaga ti inaldaw-aldaw. DJ lang kanya kakabsat. Thank you, Brad James. Okay, so DJ kakabsat, ano, dagiti kapan panunutan nga agapoy ti revelasyon ti Dios no madagiti kinapudno nga agapoy ti Dios nga ti basehan ti pamati tayo talaga no mamati tayo nga adda ti Dios sama niya patyan tayo babaen ken Jesucristo ta babaen ken si Kristo ket ijay tayon nga kwan ijay Hebrews 1:3 nga isuna iti ladawan no iti kinadayag ti Dios. Kadagiti amin nga biag ni Jesucristo ket daytoy metten iti ladawan iti Dios. Isu nga ti mangipaneknek iti pamati tayo iti Dios ket babaen iti pamati tayo metlang ken Jesucristo. Ta haan nga kuan yang hanga nag-agsaos ni Jesucristo babaen iti kabukbukodan na no diket sao ti Dios. Isu deti ebanghelyo nga gapuking kuan na ket daytoy ti mismo nga sao ti Dios. Ket babaen iti pamati tayo kakabsat iti sao ti Dios ket suruten tayo. Deti met iti maipaneknek iti pamati tayo nga iti Dios babaen iti panangsurot tayo iti sao mismo iti Dios babaen kadagiti nga ebanghelyo. May kat dagiti ko ano awan panagdudua nagdudua tayo iti Dios ket nangasawen nga han tayo nga mamati iti biag ni Kristo mismo han tayo nga patyen iti sasauna iso nga ti tao narigat na suruten nga awan iti pamati na ken Jesucristo han na masurot talaga ti Dios no han na nga patyen ni Jesucristo. John 14:6 niya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So iso na ti dalan ti biag kakabsat. Okay? Mapantayon iti may kaduang challenge. Pinarsuan na ti tao babaen ken Jesucristo. Kasmay sa pinarsuan ti Dios natural. Sumurot ken paiturayan tayo ti biag tayo ken Apo Jesucristo. Adda kadi pa lang laeng dagiti banbanag ti biag tayo. Makaigawid ti panangsurot tayo ken kuana. Ken paset ti biag tayo. Excuse me. Saan tayo paiturayan iti Dios. So ano dagiti problema kakabsat nga dagiti banag nga hantayong hantayong patyen wenno hantayong masurot niya
when no mas paiturayan tayo nakadagiti sa baling nga banbanag ngem ti panangituray kada tayo ti Diyos mismo. So ano ba talaga iti patyan tayo niya? Pangitidan ba natin iti pamati ti sa bali ba? Wenno ti Diyos mismo. So saan ka ba papaiturayan, kabsat? Okay? Tawagan tayo met nga kakabsat ni Alice para isunat yung muna nga share kada tayo. Sige, kakabsat. Thank you, kuya. So, detimet kanya nga challenge, kakabsat ket very challenging na talaga nga kasi sigarot ko na lang ta umuna nga sentence ket tas may sa pinarswa ti Diyos natural as sumurot ken apa iturayan ti biag tayo ken Apo Heso Kristo. So, as I meditate dito nga word kakabsat ket nakitak DJ challenge ito nga umuna pa lang nga sentence which is DJ immediate application nga in any circumstances ket even though anak ready kadyo kuma for example ken DJ nga situation ket no tapos maipasabak na ket dapat ket di response ko ket yes Lord amin kasi dili ko na itiket natural lang nga sumuroten so awan dapat iti ag agsilod-silod kadi ko mapaskat agsilod-silod or awan dapat iti ag no when ket di yes amin ngem iti question nga ken problem ngamin kanya kakabsat ket una na nga hindi toy adda ka di pay banbanag ti pinagbiag makaigawit ti pinagsurot tayo ken kuana ken paset ti biag tayo asaan tayo paiturayan ti Dios when kakabsat adda ti flesh ko so as the gamin tatay kakabsat or adigarod no adda ti maikoman kanya for example tapos ag-share tapos crowd di pag-sharean kuma or may isa nga situation for example di nangyari lang kanya class last week which is na challenge na nga ag-share iti jeep kaag nga mapan iti lapas but di garod nga awan di immediate application nga ibagbaga na ngamin dito challenge ay dito first sentence nga natural as sumurot kuna na awan kanyak di nga inubrak kakabsat like nagmadidi heart ko idjay which is di nga aging gana makadanon kam iti labas ket as in nga agmismisuot na kadi kasi garod hang nga right di heart ko nga nang awat di nga challenge kasi di hanak tay nga ready hanak nga ready idi nga situation which is nag tay ba nag give up nag idi nga part which is hangko kayat hangko talaga kayat nga ag-sharen ajay so iti kakabsat ket nakita dito ken na correct nak dito iti self ko na adagayan pay dagiti na i-surrender kini God nga part or nga area iti life ko which is di nga pinangsurot lang iti self or ti own flesh nga no di kayaten ket isulat ta iti mangigawid kanyak nga hanga mangi-share diti ebanghelyo ni Hesus Kristo. So didi kakabsat nga as an application met kanyak nga talaga ken very challenging met talaga kanyak dito nga tay dapat ket oray gayam hanak ready ken didi nga part nga pinagsishiran ko mati gospel oray crowded dapat kadiket dapat ket natural lang dapat didi pinangsurot ko didi nga kuman kasi didi met talaga kuman ni God which is i-share didi ebanghelyo na even though didi nga situation ket unexpected nga talaga like didi na i-share nga rod ni Kuya Moises tatay bigat tatay Sunday worship nga didi nagluganan na nga awan ti raid hanga naka-ready iso na pero didi conviction di Holy Spirit in share na latta didi gospel so dapat nga talaga ket agkaroon nak ti kadji nga faith nga hanak dapat nga agtalek iti own nga self ko na ket agtalek ak didi power ti Holy Spirit ni impaay kanyak iti Dios so didi met lang kanyak kakabsat. Okay, thank you Alice. Awagan tayo ni Christine para iti sumarunong nga ag-share. So, praise the Lord. So, kanyak met kakabsat deti challenge number 2. Pinarswa na ti tao babaen ken Hesu Kristo nga DJ nga rod akas may isa nga pinarswa iti Dios ket natural lang nga talaga nga sumurot dapat ken paiturayan nak dapat ken ni
Jesus Christ no da iti kumanda kasi kumbaga natural lang dapat DJ pinag-apply like DJ ko na ni Alice itatay nga immediate dapat DJ response ngem DJ mat kanya kakabsat deti question na dito nga adda ka di pay banbanag ti biag tayo makaigawid ti panangsurot tayo ken kuana ken paset ti biag tayo asaan tayo papaiturayan ti Diyos. So nakitak met ti kakabsat ti self ko ye flesh ko nga talaga nga no dadto maket mas nga surotek pe lang no ana iti kayat iti flesh ko no ana iti comfort ko deje bahaan nga te anan te awan pe nga talaga deje kumbaga te 100% nga talaga nga all out nga obedience ken ni God. Kasi ba nga like for example ket no te ada ko maiti i-convict met iti Holy Spirit kasi kumaket ada pe lang te dadto mga pinang-ignore no kwa. Kasi DJ nga rod ada pe lang dagiti no kwa like ang mga self-preservations kasi nga i-preserve ko pe lang iti self ko, ti image ko to other people. Kasi ba nga isungahan nga tay totally nga talaga nga makapag anan haan nga tay totally nga maka anan tay pa iturayan iti Diyos iti biag ko kasi gapu dagiti ano self preservations no kwa like for example met ko man no tay DJ met kasi no met pinag-share iti gospel like ko man no tay ada iti conviction ko iti Holy Spirit ngem DJ ba nga no dadto mga talaga ket ada DJ pinagsanod aglalo no crowd nga talaga DJ masyiran kasjay ngayon ken isumit iti maysa nga nakitak met nga kailangan din nga i-overcome kasi DJ nga rod ati ko na iti nga no akas maysa nga anak iti Dios kas maysa nga nga pinarso iti Dios ket natural lang dapat DJ pinag-obey kumbaga ori ano ti ayan ko ori ana nga situation ori sino man iti tao nga kasangsangok nga kakadwak kasi ko madapat ket DJ ba nga dapat nga maging spirit filled laeng nga dapat ket te maging sensitive na nga na iti ililid iti Holy Spirit kanyak kasi dangamin pigil dagiti dadto manok ka nga like kumati kakadwak ket mga unbelievers kasi like jay workplace kasi DJ mat iti maysa nga challenge din kanya kakabsat nga mai-share ko mamet iti gospel kadagiti tao ko mga makahalhalo-bilok hindi nga rod kapo iti self-preservation kapo iti comfort ket haan nga maubra-ubra dijay kasjay so nga that iti kailangan met nga mas nga anan ti kailangan nga i-workout din kakabsat ken I believe nga ma-overcome ko lang detoy no maadaan lang talaga iti DJ deeper pa nga talaga nga intimacy kan ni God di maging spirit filled na talaga so DJ kakabsat Thank you, Christine. Yeah. So, namit iti makuna ni Brad James. So, namit dagiti mangituruturay king ka Brad iti panag pamati. Sige po. Yeah. Naimbag nga rabi kakabsat. Sakmet kakabsat ket DJ tinakitak talaga iti ket DJ purpose ti life tayo na natural talaga nga sumurot tayo ti pagayatan ti Diyos kasi iso talaga ti purpose nga adda tayo ti lubong kasi no once nga ti purpose tayo ket digijay pa lang mangubra digijay desire ti flesh ba kas ko na nga rod ni Kuya Moises sa TJ Sunday service nga digijay instead nga ti pagikastam digijay extra time mo ket digijay pa lang desire ti lubong iso check always our heart kakabsat kasi madidijay dapat talaga ket 100% nga ited tayo ti commitment tayo ken ni Jesus Christ hanga DJ half-hearted na 50% ken ni God ken DJ worldly desire dapat talaga DJ 100% ken di pa ka i-relate up dedi kakabsat DJ question na adda ka di pa ibanbanag tibiyag tayo may kagawid ti panagsurot kas kumati may isa nga estudyante kakabsat
no aglaban talaga DJ pressure no aglalo no ado ti may isang estudyante ket narigat met talaga aglalo no ti ma-pressure ti requirements ba tas agububay no ngamin dabduman ket ado talaga tay instances nga masununaen tay digiti requirements nga tipay nagjan ti mindsetin kakabsat ket DJ makaawat met ni God yun unak pelang digiti requirements kasday iso be watchful kakabsat kadigitoy no kas may sakay nga estudyante dapat ket mas ununaen tay talaga ni God ken i-commit tay talaga 100% DJ life tayo kasi digitoy lang ububratay ti lubong ket temporary hanto nga makakasta digitoyen oray DJ pinag-excel mo dapat ket mas ag-excel ka kay ni God, mas ag-strive ka ba, DJ obedience, nga DJ pinag-excel iti lubong, nga tay selfie promote, kasi awan tumit lang, sir Serbina, dagitoy, ken digitoy ket nga makaglorya ti Diyos. Kasi di kayat ni Christ ket, Christ likeness talaga, manat inubra na idi, kasi tay met dapat, nga tay committed talaga nga agtuloy-tuloy nga mangi-share DJ ebanghelyo na ken mas priority tay talaga iso na ti pinagbiag tayo awan sa balin awan digij dapat kastan awan talaga digij anti talaga i-entertain digij flesh desire tayon kasi DJ talaga ti hindrances di lang kanya kakabsat. Thank you, Brad James. Yeah, so dagiti kakabsat, dagiti kinapudno niya. Nga ado dagiti nakita tayo no apay nga haan tayo nga masurot ti Dios, ya. Nakikita tatay importante ngamin talaga DJ panakaklaro ti authority ya, the authority ti Dios when no authority ti lobong. Oh. Ije ngamin nga ko magkaroon iti submission. Yun no when ije papaiturayan niya bagbaga nga kwa. Sino ba ti mangitortura iti biag mo? Kanino ka ba sino ba iti pangipapaayam ti biag mo? Kasi iso nga ti may nga tao nga haan na nga makita di turay ti Dios babayin ken Hesukristo imposible nga masurot na deta imposible nga surutin na ti Dios no hanga klaro DJ authority ni God iti biag na babayin ken Hesukristo iso nga no once nga di makita ti tao deti nga authority ti Dios iti biag na nga iso ti nang parso aking kuana iso ti amin iso ti mang sustain iti biag na even yung pamilya niya, even yung mga mahal sa buhay niya, ti Diyos amin, iti gapuna, no apay nga agbibiyag iti tao. Ngem, no di makita ti tao, ket ti makita na, di biyag na ti lubong, ket makita na nga naturturay, when no dati napatpateng niya, dagiti adda ti lubong. When no dagiti dagiti na ayaten tayo iti biyag, especially dagiti pamilya tayo, nga isupay mismo iti agbalin nga laped no kanya nga iti panang surot ti tao iti Dios gaputa digiti dadto mga hanggang makakita iti turay ti Dios mabalin nga iso ti patpatyan iti tao kesa ngem iti Dios mismo. Iso nga napaka-importante kakabsat nga maklaro talaga iti authority ti Dios iti biag tayo tapno di kastaket maklaro met di panangi paturayan tayo anangarod kay kaya tayo kakabsat agpaituray tayo ti tao met laeng nga at the end wala naman magagawa yan sa salvation natin. When no agpaituray tayo iti Dios nga iso iti gubwayan iti biag, di ba? No choice, di ba? Sa Diyos na tayo. Sa Diyos na tayo magsilbi at paalipin. Di ba? Para hindi masayang ang ating buhay. Magsilbi ka sa mundo, sa tao mismo. Wala naman kahit magkaroon ka ng separation fee, ano ba yung pension, ano? Magkaroon ka ng kabayaran ng pagsisilbi mo, 100 milyon, hindi ka makabili ng sasakyan papuntang langit, kapatid. Sige,
pupunta na tayo sa pagbibigay na number 3 ano, points number 3. Ni Hesukristo isu ti silaw ti biag. Ni Hesukristo ti agnanayon a silaw ti biag tayo ket babaen ti panang surod tayo kanya na masapol nga agbiag tayo ti kinadalos ken kinalinteg. Kinasanto, kinadalos ken kinalinteg. Anya kadipay dagiti wagas ti panagbiag tayo saan tayo pay maibalagyan nga isot dagitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalinaed iti kinasipnget. Iso dagiti mangiturong kada tayo nga agtalinaed iti kinasipnget. Okay? Agore katakwa. Iyo natin nga rod ni Christine, no? Activating last challenge. So, praise the Lord, kakabsat. So, dati last challenge tata, challenge number 3. Nga ni Hesu Kristo isu iti silaw iti biag. Di konrod ko na dito yung babaen ti panang surot tayo kaniya na masapul nga agbiag tayo ti kinadalos ken kinalinteg. Kasi pudno launay DJ kakabsat nga DJ ba kasi tayo nga maka-obey nga talaga nga fully ken ni Christ no kwano haan tayo nga agbiag iti kinadalos ken kinalinteg. Iso nga kailangan nga talaga DJ holiness ken blamelessness before the Lord. Ngem DJ question diti kakabsat nga anya kadipay dagiti wagas ti panagbiag tayo saan tayo pay nagbalaygian nga isu dagitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalinaed ti kinasipnget. So nakita diti kakabsat personally kanyak ket adapi lang dagiti comfort ko kasi ko mga han ko pay nga fully nga na-surrender ken ni God nga isu dagiti iti makita nga haan ko pay nga nagbalaygian nga kunana dito. Like for example, kumaket no ti ada iti free time ko kumakas jay nga instead ko mga i-spend ko ti time ko iti prayer when no spend ko ti time ko with the Lord no like kumati agbasa iti mga Christian books for example kumakas jay or agbasa iti words na ngem no dadto market mas pay nga pilik nga spend iti time ko iti like dagiti social medias kasi ko like ko messenger, Facebook, YouTube nga dagiti met iti makita kanya kakabsat nga haan pay nga fully angko pay fully nga na-surrender before the Lord nga makita nga talaga nga haan nga makatulong dagitoy kaniyak nga mas aggrow pay nga talaga iti relationship ko ken ni God nga no kumada dagiti kakasdi nga time mga free time ket dapat ket mas pilyak dapat nga spend DJ with the Lord like kung DJ nga rin ko naktatay prayer o mabalin met ko mapanak rumar ag evangelize tas diba nga tapnon talaga haan nga masayang ko DJ time ken mas nga maging productive nakpay ken may sapay kanyak deti kakabsat nga nakitak tatay habang i-meditate ko deti ket like ko DJ pinag-share ko maiti gospel DJ nga rod nga haan pay nga fully nga na-overcome DJ ko matay ag-share ko maiti group or crowd kasi like for example ko market na tiada ko maiti like ko matay may sa kuma tapos adati group kumbaga dati mas nga pilik pay lang DJ may sa nukwa kumbaga di ba comfort ko pay lang no ko iti mas nga surotek nga nati pakalag-anak nga nati pakalakaak kasi ba nga haan nga tay fully nga leading iti Holy Spirit kasi so dagiti nga banbanag kakabsat iti nakita nga wagas iti panagbiag ko nga haan ko pay nga nagbalaygian kasi nga iso dagitoy iti mangianak kaniyak nga agtalinaed iti kinasipnget kasi DJ nga rod haan ko nga tay fully nukwa nga maubay ni God no na iti ililid ni God kanyak na iti ililid iti Holy Spirit kanyak nga masurotek lang nukwa no anati comfort ko nga kailangan met nga talaga nga i-surrender amin dagitoy no fully nga no truly nga talaga nga mamatinak ken Jesus Christ ken tapnon maubay ko pay nga fully isuna. So DJ met kanya kakabsat
Okay, thank you Christine. Ayaban tayo umet nga rod ti sumaruno. No kasano met iti panagbiag na. Iti kinasipnget ba when no kinaranyag. Brad James. Kuya. Good evening once again, kakabsat. Sakmet ijay ket DJ ni Heso Kristo ti agnanayon asilaw ti biag tayo ket babayin ti panang surot kanya na masapol nga biag ti kinadolos ken kinalinteg. Sakmet kakabsat ket DJ ano te relasyon ko talaga ken ni Heso Kristo. Kasi no dabduma ket addape lang talaga DJ. Tinakita kito nga dakkel nga sipnget nga daldalanet ket DJ message tatay Sunday service di about idols. At dape lang DJ no dabduma talaga lalo no magit heart ket adope lang DJ importante bang mas importante bang nga banag ti pinagbiag ko kaysa ken ni God. Adope lang DJ pang hawhawakak basta ko ma DJ nga road te desire nga umalpasag basa bakit mas iporso DJ ano karir ko nga ti panunutek na mas kayat ko ti madayo out of the country DJ ba. Iso DJ pe lang DJ dakkel talaga nga kasta impact na DJ nga may dalan nakti kinasipnget kasi nga DJ will ni God ba ti pagbebay sa no ka DJ wagas nga kasanok ba nga iporso DJ karir. Iso ti naka-remind dakit ti kakabsat nga talaga ket dapat talaga ket mas mapaunig nakpay talaga ti kasta ti faith ko ken ni God ken babad nak talaga ti word na kasi awan met lang Bina no once nga ngay acceptar ko ni Heso Kristo ket dumaldalan nakpay lang digiti kinasipnget iso nga rod dapat ket kas namakso na lang at isilaw ti biag ket dapat talaga ket iporsok digiti pakagloryaan na nga DJ commitment tayo kanya ng obrayan tayo kasta ko ma DJ disciple making dapat ket mas iporsok talaga DJ ken ikatek DJ kastan ikatek DJ kinasipnget ti biag ko nga manghindar ti faith ko kasi dakkel talaga nga distraction met detoy no mas una ekpe lang DJ lang kanya ka sir. Okay, Brad James, thank you. Wisan tayo matatan ni Alice, no? Sige, kakabsat. So, nakitakmet dito challenge number 3. Di ko na nangarod iti John 8:12. Whoever follows me will never walk in darkness but will have the light of life. Na? So, ito yung verse kakabsat nga John 8:12. Ket may salaeng dito nga verse o nga mangipanpaneknek nga ni Heso Kristo ket iso agnanayon nga silaw ti biag ti tunggal mesa. So adupay nga talaga iti mangipagbaga kakabsat nga iso na iti silaw iti biag. Ket nakitak dito nga iso na talaga met iti pudno nga silaw iti biag ko ket masapul nga talaga met nga DJ nga i-live out ko DJ life ko holy and blameless before him nga talaga met. Kasi nakitak dito DJ kas kinunan ni Ate Christine tatay kakabsat nga no awan talaga nohan talaga nga may i-live out DJ life tayo nga holy and blameless. Ket hantay talaga nga masurot iti pagayatan iti Dios og diabiyag tay lang iti ina sipnget. So syakmet kakabsat personally may isa nga nga tay question nga una na ito nya kadipay dagiti wagas ti panagbiag tayo asaan tayo pay nagbalagian nga isu dagiti ti mangitunda kada tayo ngagtalina iti kinasipnget. So may isa nga kadakkelan nga epekto kanya ket di social media nga talaga kakabsat. So napigsa nga min iti ti pinag-attract iti social media. So napansin ko met kanya kabsat nga dito iti mangililit kanya iti kinasipnget nga sometimes nga talaga ket no nakaigem iti phone ket han ko nga masardinganen like ko nga agay ayam no pa di cellphone or agbuy-buya iti Facebook agis scroll nga instead ko mga kung kumusta ek dagiti contacts kasi ko for example tapos iti kasaget madip pa di relationship ti tunggal mesa tapos makita no kasano ba ilid isuda no kasano ba iti way nga iti kayat ni God nga nga pinangilid suda kasi ko nga for example pero
Di garod kakabsat ket sa baliti pang is spendak iti time ko which is more on no ana lang iti kayat po like kung ano anat paka-flesura kadye kuma for example. So nakita ko dito pay kakabsat nga ti pay minsan nga ano kanya ket di siguro pinag-response. Sometimes kami get adaga di responses ko iti minsan nga command kuma for example nga right para kanyak dili response ko pero in the eye of God ket hanga right para kanya na DJ kaslabat ti ibagbagak ket may mayat deti nga obra et Lord deti iti kayak lang amin deti lang amin iti amok nga obraen kasla kadya ko mapre kasi ipapapilit ko no anat kayat ko kadya kadto makakabsat so iti nak nga which is iso iti mangi daldalan kanya iti kinasipnet kasi awan DJ faithful in the Lord nga talaga met kas kinunang arod ba niya ate Christine dati kumati proud nga talaga ket no anat kaya ket isulatan kasi for example aw hampay nga talaga nga fully nga na isurrender iti biag in the Lord nga agbyag talaga iti kinapudno ken iti ilaw. So nakita met iti nga as a challenge kanya ken as a lesson kakabsat nga talaga no pudnunak nga talaga nga mamati ken Hesus Kristo nga isuna iti Dios ken no pudnunak nga talaga nga siya ket pinarswana ket dapat nga no ana talaga iti purpose na iti pinagbiag ko isu dapat iti surutek which is suruten iti silaw iti biag which is ni Jesus Christ. So di met lang kanya kakabsat. Okay, thank you Alice. Yeah, so dagiti kakabsat iti challenge number 3. So nakita tayo iti dayag ken ati ranyag iti biag ket aggapo ken Hesukristo. So laglagiben tayo kakabsat nga naggapo tayo iti maysa nga ama, ya, tinasantuan nga ama ket ti kababalin ti Dios nga namarswa kada tayo akas ama tayo ket nasantuan ken nalinteg ket bilang datayo ken anak na ti relasyon tayo ken kuana ket masapul nga nadalo sa niya nasantuan ken nalinteg isugi kung kunana nga agbiag tayo iti kinadalos ken kinalinteg ta daytoy nga rod iti nature ni God. So daytoy met dapat iti nature tayo iti pagrelasyon tayo ken apo tayo nga Hesukristo. Ngem anya kadi dagiti anya kadi dagiti makaitubeng iti panagbiag tayo iti lawag kinalawag nya babaen ka dagiti tarigagay tayo iti adda diti lobong. So madistinguish tayo iti agbiag ken ni Kristo ket agbibiyag iti lawag ngem tagbibiyag iti lubong ket agbibiyag iti kinasipnget. Kapay nga kinasipnget agsipot nga amin nga adday iti lubong kakabsat amin nga tarigagay kinabaknang ken DJ estado ti panagbiag agturong danto amin iti nasipnget nga lugar dati iti impyerno. Isu nga awan iti awan ti pulos nga magunod mo nga kinaranyag iti nainlubungan a panagbiag. So magunod lang magunod tayo laeng iti nalawag iti biag nga kinalawag babaen iti dagiti sasaw ti Dios. Ya? So dati kakabsat dagiti challenge iti panagbiag tayo nga sapay kumaget nakaadal tayo. Ya? Tapno dagiti ipagpagarup tayo nga importante when nano sisita iti panagbiag tayo diti lubong ket maibaling tayo ti pudpudno nga biag, pudpudno nga silaw iti biag. Kaya iti babaen iti panangsurot tayo ken ni Apo Dios. So dagiti kakabsat, dagiti challenge kada tayo ni Apo Dios ket awagak man nga rod ni Christine para isu ti may summary ken challenge application dagiti amin. So praise the Lord kakabsat. So detoy napagsasaritaan tayo itatangan na title na nga nagkaputay ken Apo Diyos. So deti challenge number 1 kakabsat nga ni Hesukristo ken ti Dios ket maysa. So deti nakuna tayo itatay nga
pudno launay nga ni Hesus Kristo ken ti Dios ket maymaysa tanalawag nga rod nga kunana iti sao ti Dios jay Hebrews chapter 1 verse 3 nga ni Jesus iti ladawan iti kinadayag iti Dios nga no kitain ti nga talaga iti sasao iti Dios ket pudno nga talaga nga isu iti bagbagana nga ni Hesus Kristo ken ti Dios ket maymaysa nga awan dapat dagiti pinagduadwan nadapi lang dagiti pinagduadwa tayo kasi nga kasi ni Jesus Christ laeng iti biyag nga kunana PJ John 14:6 isu nala iti dalan iti pudno ken iti biyag so ni Hesus Kristo laeng iti makasustain kanya tayo isu nga kailangan nga talaga nga patient tayo detoy kakabsat tapos DJ challenge number 2 tay ko na tay title na nga pinarswan na ti tao babaen ken Hesus Kristo so deti kakabsat nga masapol nga talaga nga agbiag tayo nga paiturayan ken ni Apo tayo nga Dios no pudno nga talaga nga mamati tayo ken kuana dapat nga maging klaro kaniya tayo DJ authority ni Jesus Christ nga adda kaniya tayo tapnon DJ batay ko na deti challenge itatay nga kas may nga pinarswa iti Dios ket natural lang DJ pinang surot tayo ken kuana kasi iso na nga rod iti Lord iti life tayo no klaro tayo kanya tayo dijayen DJ authority ni Jesus Christ ket maawan amin nga self-preservation dagiti pinag-resist iti heart ko makasjay no da iti ikon-convict ni God nga obraen tayo nga ikumkuman na kanya tayo maawan dagiti hesitations kasi DJ ba nga no tay talaga nga pudno DJ pamati tayo ken kuana tapos deti challenge number 3 nga ni Hesus Kristo isu iti silaw iti biyag DJ nga rod kakabsat nga maawan dapat amin ti nainlubungan nga pinagbiag tayo tapnon makapagbiag tayo nga talaga nga ti kinadalos ken iti kinalinteg so DJ maikat amin dapat nga like DJ mga idols all dagiti comfort ket maisurrender tayo amin before the Lord tapnon DJ ba nga maka-all out tayo iti pinag-obey tayo ken kuana ken makapagbiag tayo nga makaay-ayo nga talaga ken kuana so DJ DJ kakabsat nga ti application tayo ditoy nga nakita ket DJ nga mas iyon nagtaypay nga talaga iti personal nga panakirelasyon tayo ken kuana nga mas iyon uneg taypay ti pannakaam-ammo tayo ken ni Apo tayo nga Dios ken Jesus Christ babaen dagiti sasauna ken DJ mai-give up amin nga anything nga makahinhinder kanya tayo like kung iti self mga idols kasi tapnon fully nga makapag-obey tayo ken ni Apo tayo nga Dios so DJ kakabsat Thank you. Christine, ayaw bantay umeten ni ading Alice para iso ti mangi present iti gospel. Sige kakabsat, so naimbag na rabi itay amin manen, ket kayat ko nga rod nga i-share kada kayo ti naimbag nga ebanghelyo iti Dios babaen deti nga bersikulo John 1:1-4. So from the title itself na talaga kakabsat ket naglawaganen nga kunan ito we came from God. So amo tayo no anat ipapanan na ito nga pagsasaritaan tayo itatta nga bersikulo. Yung iti damag kakabsat, mamati tayo ba nga talaga nga naggapo tayo iti Dios. Kasi kakabsat, nupatsen tayo nga talaga nga datayo ket na namati kanya na nga datay nga agapo tayo kankwana ket rumbeng laeng nga rod nga suruten tayo iti pagayatan iti Dios babaen iti Apo tayo nga ni Hesus Kristo. Aping nga ta nga rumbeng nga suruten tayo suna. Kasi kakabsat haan nga pinarswa ti Dios iti tao tapno i-enjoy na lang iti life na in this world. Look at di pinarswa tayo iti Dios tapno iti kastaket maaddaan iti purpose which is that we get suruten iti pagayatan iti Apo tayo nga Hesus Kristo ken kastamet nga agbyag tayo ti kinalawag kinalawag. Una na nga rod iti challenge number 2 kakabsat. Tas may sa pinarswa iti Dios natural as suruten ken
ipaturayan iti biyag tayo ken Apo Heso Kristo. Kastamet nga kas kinuna iti challenge number 3 nga agbyag ti kinalinteg ken kinapudno. So naglawagan dagiti nga challenge kakabsat no ana ba talaga iti kayat iti Dios nga pagbanagan iti maysa nga anak na or maysa no pudno tayo met maysa nga anak na or kas maysa nga pinaraswana ito'y lubong. Ngem ito nga purpose na kakabsat ket no kita en tataket han nga matungtong pal or manulang iti mangsorsorot ana ba iti rason na. So nakita nga rason na diti kakabsat ket diti selfish desire or iti self nga tingamin amo iti dadto mga tao kakabsat ket pinarswa ti Dios ti tao tapno iti kastaket agpabaknang lang iti world agbasat sinalaing tapno iti kastaket matulungan iti naganak or masukatan dagiti banugda nga inubrada kanya tayo or adapted ti ibagbagada nga agbasa tayo kasi deti iti key of success na kunkunada or mabalinmet nga aggagagit tayo nga agtrabaho tapno iti kastaket adda maipalastog tayo iti sabali or pada tayo nga tao. Ket deti nga aramid iti tao kakabsat or deti nga ubrayan iti tao ket isu iti mangiturturong kadakwada nga agbyag iti kinasipnget or isut mangiturturong kadakwada nga mapan iti impyerno. Iso kakabsat no si kaket dumdumngeg ita and even that tayo itata nga adadtoy no maamiris tayo pay lang iti self tayo nga adapay lang kagudwa iti obedience tayo iti Dios or adapay lang kagudwa iti pinangubra itayo iti pagayatan iti Dios. Kaya't ko nga i-remind kanyayo deti kakabsat. Our purpose is about God, not ours. Today we are surrounded by all the lies of this world. We pursue earthly successes that are empty and temporary. We are created or placed on earth not to enjoy what we want, but for God cosmic purposes, which is strength into eternity, stretch to eternity, kung na nakakabsat. So, naiparswa tayo kakabsat, at naitikas taket, suruten tayo iti pagayatan iti Diyos, ababaen ken ni Hesu Kristo, ken pinaswa na tayo iti Diyos, tap naitikas taket, ibiyag tayo iti kinalinteg, kinapudno, ken kinadalos nga talaga iti lobong. So naglawagan diti kakabsat nga kayat iti Dios nga ang ibiyag tayo no kasanot imbiyag ni Hesu Kristo no kasanot in demonstrate na idi isu na ket adat the world is idi isu na ket nagbalin nga tao met. So kas maysa nga sumursurot kanya nakakabsat don't try to use God for your purposes. Let God use us His purposes instead. Nga ipausar tayo, hantay nga usaren ni God tapno lang ma-fulfill dagiti kayat tayo iti world. Hantay usaren ni God tapno iti kastaget tapno bumaknang tayo, tapno karoon tayo iti kakasting nga banbanag nga iti sabali nga tao. Nukit di kakabsat usaren tayo iti biyag tayo para kenkwana. Kasi awan iti rason nang hantay usaren iti biyag tayo para kanyana kasi isunat nang iparswa kada tayo. Ken no awan isuna awan tayo met iti lubong. So rumbeng laeng na ited tayo iti biyag tayo kanyana nga fully nga committed nga talaga babaen iti pinangubra iti pagayatan na. Ken babaen iti pinangibiyag tayo no ana iti rumbeng nga ibiyag tayo. So kakabsat si kay tataket dumdumngeg. Ket kayat ka nga idaulwan ti maysa nga kararag pinagdawat iti pamakawan gapu ta usaren tayo pay lang iti biyag tayo or adapay lang kagudwa iti pinangubra tayo iti pinangubra tayo iti pagayatan iti Dios or iteted tayo pay lang or usaren tayo pay lang iti biyag tayo iti own purpose tayo hanga iti own purpose ni God. So soroten tak nga rod iti nakararag kakabsat. Let's pray. Amami mi nga managayat at danak dito'y itata nga dumawdawat iti pamakawan sa inusar ko iti impaay mo nga biyag kanyak para lang iti bukod ko nga pagayatan. Itata o Lord, dumawdawat tak iti pamakawan mo. Takayat ko nga agbalbaliwen o Lord. Kayat ko nga iti biyag ko kanyam nga fully committed nga talaga iti pinangubray iti pagayatang. Yet Father God, I pray nga sikat mangusar iti biyag ko. Mausarem iti biyag ko, babaen iti pinangiturong mo kanya, Father God, nga mangubra iti pagayatang. Yet Father God, I pray nga sika nga rod egnanayon nga agword iti tunggal may sa katakan.
Father God, I pray nga iti tunggal mi sa kada kami ket mas all the more pa nga maawatan no ana ba iti purpose iti life ni ito. Ket Father God, iti nga ron itawag ket kararag mi babaen tinagan ni Jesus nga po. Amen. Amen. Praise the Lord. So kakabsat, dagiti topic tayta, ya. Rabi ket intayon dagiti announcement. Iti announcement tayo iti linawas. O dagiti lifeline tayo every Wednesday. So dito topic review tayo met no kwan nga araramid iti every from Thursday to Tuesday. So hantay nga liwliwayan kakabsat iti agjoin kadagitoy. Agsipod to dagiti na spiritualan nga banbanag. Adamet dati DIP tayo when no day in prayer and fasting every first Saturday of the month. Adamet dati Freedom in Christ or EGR, Encounter God Retreat into no July 30. Sabado deta kakabsat. So damit iti Sunday worship service tayo. Iti kada alas 8:30 iti bigat face to face and live via Facebook and YouTube. Mabaling kayong tumabuno kakabsat, maawis kayo. So damit iti Pisol class tayo to be announced every Sunday. Dagiti nagpatuloy nga grow ken itibiyagda ken Hesus Kristo. So dagiti kakabsat iti pamalagip ken kadagiti topic tayo nga rabii. So siya awagak nga ro din ni okay. Awag ako ti bagbagi kanya nga mangya prayer mi closing prayer kakabsat. Okay, sakti mangi close dati kwatayon na Brian tayo tatang rabii. Amami nga nalangitan napogyamang kami dagiti sasaom nga iso iti nang palagip kada kami iti biag mi nga daking kaapo ket agyamang kami iti paningilawlawag mo kada kami. Babaen iti sasaom apo ket mamati kami launay nga sika ken Hesus Kristo ket may sa apo. Ket babaen kadagiti saon ni Hesus Kristo apo ket dagiti met dagiti saom nga indanon mo iti sangalubongan tapno dagiti makangeg bimawat ken mamati ket maisalakan danto ket titumunggal mangibiyag detoy apo ket agbiag iti kinalawag babaen kadagiti panagtulnog mi kadagiti sasaom apo ket agtultuloy kadi o Dios nga idaya na kami iti akinasipnget nga panagbiag diti nga lubong. Tauray mampay anay ti magunod mi diti nga lubong apo ket hanminto nga mabalin nga usaren nga pangidatag iti bagimi. Hanminto nga mausar no anyaman iti ranggumi iti dayti nga biag apo anyaman testado mi iti dayti nga biag. No diket kasano iti panangibiyag mi iti relasyon mi kenga. Kaya nagyaman kami o Diyos kadagiti nga kinapudno ket tulungan na kami nga agbiag babay niti presensyam akas da kami ket anak mo ket natural laing apo nga sumurot kami kenga dagiti pagayatam mamati kenga mamati kami kadagiti bilin mo da kami ngarod ket pinarsuam ket da kami ket anak mo nga natural nga sumursurot iti maysa nga nasantuan nga ama. Nagyaman kami o Diyos ket italek mi amin detoy babaen ken Kristo nga apo mi. Daytoy ti kararag mi. Amen. Okay, praise the Lord mga kapatid at sabay kumat agkikita tayo tumanen ahan lang nga detoy nga kuagundaway dudikit dagiti na palagip nga announcement nga babalin tayo nga paki-joinan dagiti Sunday worship tayo ken nadadumapay. Okay, siak ni kabsat yung Petronilo Andres, no? James? Sakmet Pagkata tayo? sakmet ni kabsat yung James mga thank you ti orasyo kabsat. God bless. Alice?
siak ni Alice Lorenzo kakabsat ket agyaman met iti pinag-tune in nyo deti nga Lifeline Radio. So, syakmet ni kabsat yung nga Christine Domingo kakabsat. So, agyaman ti pinangkadwayo at nga rabi ikan niya. God bless everyone. Okay. Agyaman kami kakabsat. Ket agyaman kami met dati yung operator kayo niya. Yan ni Jam. Okay, thank you Jam. At da kami kakabsat, agpagpagadan. God bless and multiply. Na? Bye-bye. Bye.